kuvuga urya mugambwe raba kahise kawo uheze urabe n'intwaro zaje imbere yaho, niko zari intwaro za gisirikare ariko zari intwaro barya basoda batwaye igihugu. Dufate Bagaza, Buyoya n'abantu bize cane ino mu bihugu vya Buraya, bari bazi kandi abasirikare umu officier baramurera, bakamurera no mu vya politike, bakamurera no mu vya gisirikare. Urumva baba bafise imbono y'ivya gisirikare n'ivya gipolitiki. Yagiye mu vya politike rero yarafise ibintu vya ngombwa agenderako. Ni naco gituma aho Buyoya 1993 atsinzwe amatora yaravuze ati uko bigenda kose, baramuhanuye ati iba amajwi, arababwira ati je sinigeze ndirisha no mw'ishuri, ati rero nimubireke. Mugabo urumva ubutegetsi bwaragaruye, yarabutoye mu nyuma haheze imyaka 3 gusa, ariko yarafise ingene abigira ku buryo abantu badaca bashoka babona ivyo arivyo. Abandi nabo ntibagira isoni ku maso, ntibakigira isoni ku maso n'abantu, kandi uravye ivyo bagira, iyo bivye itunga ry'igihugu amenya, iyo bica abantu amenya, iyo bagira ibintu nka birya, none ushaka bagira ikibindi ikihari ico ubwoba bwabo buhagaze ku bintu bikurikira: ivyo bakoze, amabi bakoreye igihugu, baratinya ko ejo baja imbere y'amasentare bakabazwa ivyo bakoze. Ico nico kintu ca mbere batinya. Ica kabiri bavuga bati mbe none ibi twokirekaho, kubera iki tukireka? Twagifashe, bafata ko bagifashe gisirikare kandi bavyaciye mu biganiro, ntibashaka kwemera ko baciye mu biganiro. Baguma babona bati twebwe twafashe, twaragwanye, turi ngaha kubera ko twagwanye. Mugabo ico batumva nuko nta namwe bwari bwafate na santimetero kwadrato bari bwafate imbere yuko tugira ibiganiro kugira baze mu butegetsi, twibaza ngo baje kubaka, kumbe baje mu bindi. Rero iyi nzira bafashe barabona ko ari inzira idashika, baravuga bati uko bigenda kose ntidushobora kugisubiza gutyo, bazotwirukana ku nguvu, reka rero twikomeze uko dushobora. Mugabo aho bihendera, arya majwi ntiyerekana inguvu bafise, n'ubusuma, yerekana ahubwo inguvu nke bafise. Kuko iyo bafise inguvu bari gutorwa, ntibatowe. Ko batatowe akaba bivye amajwi, urumva nabo baravuga bati rega ntaco tucera, reka tuyibe, sino andi turomoka baratwirukana. Ubwo muribuka ikintu umushikiranganji wa mbere yigeze kuvuga, yaravuze ati mwa bakozi ba leta mwe, ndabona mujegeza imfunguruzo ngo muri abakozi ba leta, aterega ejo abanyagihugu, ejo bazotwikura muri ibi biro batuboshe, ati kandi aba bapolisi mubona ntibazoshobora no kudukingira. Jewe ahubwo ico nibaza abanyagihugu nibiyumvire, nitwiyumvire icoko kugira ngo ico gihe gishike. Nayo ivyo biteguriye ivyo ni vyinshi, ivyo bisirikare bariko baragira ni ukugira ntihagire umuntu n'umwe azovuga ati fyo ejo ikizoba. Abarundi baracika baja vy'ukuri, bakubwira bati genda ukore biriya kandi uzobikora, utabikoze upfe. Urumva muri ico gihe kamwe kazoza karapfa, kandi gapfa, kandi gapfa, kandi gapfa, kandi igihugu usange kirimwo abo gusa. Mugabo kandi nabo ntibazokumvikana kubera ko novuga nti abaja baragira umukuru wabo, kirazira ko abakuru b'abaja basumba abaja. Abakuru b'abaja ntibasumba abajigitigiri. Basumvye abajigitigiri, bamwe baca basubira kuba abaja, abandi bakaba abaja b'abandi. Nico gituma ndimo ndabahanura, ibi barimwo yaba bafise akenge, bovuze bati ibi turiko turagira burya birimwo ubwenge. Sindabizi ko bashobora kugira umwanya ngo bagende biyumvire bati ibi turiko turagira turi n'ubwenge, kuko amaherezo ndabivugiye ngaha bizosambuka.
Ego mwakoze bamvinyumvira Gilbert unkundiye ngira ngo twotangura kwakira umugwi wa mbere w'abariko batukurikirana bifuza kugira ngo ico babajije hariho abamaze gusaba ijambo twamaze kuduza. Mugabo imbere ko tubaha ijambo tubibutse ko hariho benshi bifuza gusaba ijambo kugira ngo rero tuze kuronka akaryo ko gushobora guha amahirwe benshi gushikiriza icifuzo cabo twogerageza tukerekeza iki kibazo canke iciyumviro cacu ku mutumire dushaka kukibaza ari iciyumviro tukagitanga kirashe kugira ngo ducungure umwanya. Ikindi tuza gukurikiza muri kino kiganiro nuko vyaba ivyiyumviro bitandukanye tugerageze tubitange mu rupfasoni ata gukoresha amajambo mabi canke y'ugutukana. Ngira ngo rero twakire umunywanyi wa mbere yasavye ijambo. Hariho uwitwa Juma niyaba ariko atwumva yo kugura akamiko kiwe akabaza ikibazo ciwe canke agashikiriza iciyumviro ciwe aza gukurikirwa na Ferdos. Juma ijambo ni rwanyu. Murakoze kumpa ijambo, muranyumva? Ego turabumva turabumva. neza. Ego ndabashimiye ko namumpaye ijambo, nkashimira n'abatumire bafashe akanya bakaza gusesengura ivyavuye muri aya matora. Je narifise akabazo nashaka kubaza ahanini umushingantahe Pacifique Ninahazwe, kuko mwagize muti amatora nashaka mudusigurire neza kuko numvise umengo barabagira ati ivyavuye mu matora hari ibibazo bibiri. Hari abagira bati aya matora kuva mu nteguro yabayemwo amakosa, ngira hakaba n'abandi bagira bati amatora yaribwe. Numvise umushingantahe Pacifique muvuga ikijanye ko hariho n'abanywanyi benshi ba CNDD-FDD bari bateguye kugira ico bita vote sanction. Rero je nkaca nibaza muri 1961 amatora yarabaye iprona iribwa muga mu nyuma baragaruka barabikosora. Muri 2010 hari abagira bati Rwasa na Nditije baribwe amatora. Uno musi none nimba ayo matora yoba yibwe, eske yoba yibwe iprona, yoba yibwe coalition Burundi bwa bose, yoba yibwe SNL? Numva ako niko kabazo ka mbere. Akabazo kagira kabiri nako nkagira nti eske ntimwibaza aussi ko avec le changement démographique ikiraba mu Burundi ko turavye nk'abantu batowe seni yerekanye batowe vy'imfatakibanza mu kurindira ko sentare yubahiriza ibwirizwa shingiro ivyemeza, twabonye benshi nk'abikurikirana turabona abantu bari beaucoup plus jeunes, une génération benshi ngira muri bo n'abavutse inyuma y'imyaka ya 80 après 1980. Hama tukabona ibindi migambwe muvuga umengo turavye amatete de liste yabo, turavye abari imbere muri kampanye, benshi muri bo turabona umenga n'abantu bakuze. Twarabonye abari imbere muri kampanye muri Prona, Senere na coalition Burundi bwa bose nibaza ko ntivyabonetse cane gose. Eske ntimwibaza aussi ko le changement démographique yahabaye yatumye iyo migambwe yindi itaba peut-être iri prêt? Donc nibazo bibiri. Ikibazo ca mbere, ayo matora nimba yibwe, yibwe nde? Eske bayivye iprona, bayivye Senere canke bayivye Burundi bwa bose? Ikibazo gira kabiri, ntimwibaza yuko iyo yindi migambwe itashoboye kwiadapta, itagiye yevuriwa? Murakoze. Murakoze cyane Juma kubahiriza umwanya. Ego Gilbert ungira Ferdos yo kwikazanura akagugura ka mikro kiwe nawe nyene akabaza ikibazo ciwe. Ferdos sinzi ko mutwumva, nimwaba mutwumva mwugurure akamiko kanyu mushikirize iciyumviro canyu. Ngira ngo Ferdos ntariko aratwumva, Urashobora kuba atari hafi. ngira ntari hafi uwiyita Transform Doyance Society, ngira ngo niyaba twumva nawe nyene yo kugura akamiko kiwe. Ego cyane murakoze kumpa ijambo. Ego. Nanjye nafite ibintu bitatu gusa byonyine nshaka kuvuga. Bwa mbere na mbere ndashimiye cyane umushingantahe Pacifique kuko ibintu akora sinzi ko hari n'uwundi muntu yoshobora kuronka inguvu n'ubushobozi bwo kugira umwete kugira ngo akurikirane buri kimwe kandi agishikirize abarundi muri rusange bose.
ikintu mushimira ko nuko akorera bose ntakorera muhutu ntakorera kandi bose ndazi barabishima kuko impamvu banabishima nuko kugira ducunguze umwanya umwete mwogerageza gutumbereza akabazo mufise kugira ngo duhe akanya abashoboka bose. Yego reka mvuge ikibazo nari mfise. Ndashaka kumenya ikibazo ca mbere, nashaka kumenya nti mbega ko twese hamwe tubona uko bigenda, amakuru turayaronka kandi turayafata, yaba bahunze yaba n'abari mu Burundi. Nashaka kubaza mwebwe muri nyuma mufise gute muriko murategura uko mwashobora gufasha abari mu Burundi banka kuvuga ukuri canke kwerekana ukuri kuhari, ariko bakabura aho bacisha bakemera ibyo bategetswe kugira ngo bakize agatwe canke baronka aho baca. Mwebwe muri nyuma n'ahandi muri gukora iki canke mutegura iki kugira ngo mubasahirize ko benshi bashobora kuba mwofatanya mugafatanya mu nda nka kera nimba muje? Ikiganiro gihagaze ku vyasohowe mu matora, mwobaza ikibazo kijanye n'ivy'amatora. Ikibazo c'amatora nta kintu nakibaza ko kuko biragaragara ko yibwe, ntaho hose byarabuzwe. Ugerageza gusoma no gushaka amakuru arabifise, yaribwe 100%. Biriya nibyo bari bateguye ko bazobitanga, nta kibazo mbifisemwe aho ngaho. Murakoze cyane. Ego murakoze. Kugira ngo ukurikira ni Edouard Niyongabo, niyaba ariko atwumva yo kugura akamikro kiwe akabaza ikibazo ciwe. Edouard, nimba muriko muratwumva mwiriwe? Ngira ngo nawe nyene ntari karatwumva. Imbere yuko abatumire bishura, ngira nongere ko akabazo kumbure ngira Pacifique nabamvuga inyumvira bokishura. Nizahe nkurikizi mubona inyuma y'ibiharuro vyatangajwe na Seni? Turiko tujahe, turiko tuvahe mu bijanye na politike mu Burundi? Ngira Pacifique mwotangura kwishura, bamvuga inyumvira gakurikira, hanyuma mukishura utubazo twa Juma. Uyu wundi yabunganiye mu kurinda yuko tuduza abandi bashobora kubaza. Ego murakoze. Juma yakoze ku tubazo twiwe. Kubwiwe yagize ati abavuga vy'amatora ko yibwe, ati bamwe bagira bati yibwe mu nteguro, ati abandi n'ibiharuro vyibwe. Aha nibaza ko ngira atagumya akurikira ibiganiro byose twagiye turakora. Nk'iki cyuko kuva aya matora yibwe kuva mu nteguro yayo twabivuze mu biganiro byinshi cyane Fokode yagiye iratunganya. Twaravuze ku bijyanye n'amategeko yo nyene akumira, amategeko akumira. Nk'icyo mbere umuntu yokwibutsa ko ari bwo bwa mbere mu mateka y'u Burundi habaye amatora babuza umugambwe ugira kabiri kuyitaba. Nta matora namwe ivyo bintu vyigeze bibamwo. Nayo turiko turavuga yabaye akamaramaza yo kubabirigi mu 60, bude si mu 61, ni mu mpera za 60, hari kuva mu 11 guca mu 12 mu 60 niho bagize ayo matora y'amakomine. Ico gihe Iprona yaritavye amatora, mugabe indongozi zayo baba bazipfunze. Rwagasore abapfunzwe icyamaso i Bururi n'abandi, burya ntiyanapfunzwe wenyene. Ariko urumva Iprona ico gihe barayiretse irajamwo, bayiretse ikajamwo, banayiburabuje. Ariko ubuhoho hariho abantu babujijwe icese, harimwo umuntu yabaye wa kabiri mu matora aheruka. Ntivyari bwigere bibaho na rimwe mu mateka y'u Burundi bikozwe na CNDD-FDD. Hanyuma twaravuze kandi ko ubusuma bwari buhagaze mu gushiraho inzego zijejwe amatora. Ivyo nibaza ko umuntu wese ashobora kuvyumva, atarinze kuja no mu by'ubuhinga ngo mu by'amatora mu buhinga. Upfa ikintu n'uwundi bakakuzanira umushinga naha bumvikanisha, cyangwa ugiye gukina urukino bakazana arbitre akaba ari uwo muri umwe muri iyo migwi iriko irakina. Biragoye gose ko uwundi mugwi wovyizera. Abahagarikira urukino bategerezwa kumvikana ko n'impande zose hagatogwa abantu b'abashinga naye bazwi ko ari abashinga naye. Wewe woza gufata umuntu nka uyu mukuru wa Seni Prosper ntawo gwamiye,
yamye yiyamirizwa no mu yandi matora avuye kuba umunyamabanga mukuru wa leta ngo azoza guhagarikira amatora gute ya bose. Ugafata procureur general de la république Sylvestre Nyandwi yari amaze iyo myaka yose ariko arapfunga abatavuga rumwe n'ubutegetsi ku karenganyo, n'abanyurujwe n'abishwe ntiyigera akurikirana ababikora, bakaca bamukuzanira ngo uyu ni waje guhagarikira amatora yayo. Ayo matora woyizigira gute? No kuvuga haba mu gushyiraho izo nzego. Aha tuba twumva rero ngo bureau de vote yose igizwe n'imbonerakure, aho bwari ubusuma. Hanyuma ubusuma bwarabaye hageze ibyo gutanga amakarata, twarabivuze ko mu biganiro twakoze. Ubu naho hari hageze icyo gukurikirana ku munsi w'itora, turabe navyo uko bigenda. Navyo ni ibi tubonye n'ingene bahavuye basohora amajwi. N'uwo murongo wose ntabwo ari igice kimwe cyawo. Acarabaza ati acagira ko agira ati mbega none aya matora yibwe nde? Ni ikibazo nacyo nyene gitwenza. Amatora yibwa abarundi kuko ijwi ni iry'abarundi, n'abarundi bo nyene bari kuvuga uwo bashaka ko abatwara canke abo basangiza ubutegetsi. Urumva ntibiteza gusigura ngo ni umwe aronka vyose. Inzego dufise mu Burundi ubundi zakomoka ku masezerano y'Arusha, nayo nyene yahambwe kuva mu kiringo ca gatatu. Ayo masezerano y'Arusha ikintu yavuga gihambaye kiza guhura n'iki kibazo ca nyuma ca Gilbert ni nuko injyane z'u Burundi bazise injyane za politike ariko zifise n'amashami akomeye y'ivy'ubwoko. Kubera iki bazise injyane za politike? Bavuze bati ni injyane zihagaze ku bantu bagira ubutegetsi bakabwigungira ko bonyene, bagakumira abandi bose ngo ntibasubire kwegera aho ubutegetsi buri, arico bise exclusion. Hanyuma ku rundi ruhande bamwe bakumiriwe nabo bakaca bagenda bakitunganya bagakora ibishoboka vyose kugira bashike hahandi babujije kwicara. Niko Arusha ivuga ikibazo c'injyane mu Burundi. Hanyuma yewe tatora bati reka dutore, nkore ijambo ry'igifaransa ngo formule, dutore uburyo bw'ingene habaho inzego ziguma zisangiwe n'impande zidasa mu Burundi. Ntihaze hasubire kuba kugira ubutegetsi butagiramwo abaopoza bataronka ikibanza, ntihagire usubira kugira ubutegetsi ubwoko kanaka bubura ikibanza, ntihagire ugira ubutegetsi. Ibintu vyinshi vyavuzwe murabizi muri accord d'Arusha. Ubu rero ico iyo abarundi bagiye gutora ni ukuvuga baza gusangiza ubutegetsi impande zitandukanye. Rero mbagije ngo bivye nde, umurundi yibwe ijwi ryiwe ryamutuma ubutegetsi abusangiza abatandukanye. Niyo nyishu nomuha. Ku kibazo kigira kabiri Ntere Nyaruka ati ubwo si ikibazo ca demografi, ati abarundi bafise imyaka ni bato, tikumbura imigambwe yo muri opposition ntiyagiye iriyadapta, ntiyajyanye n'ingene imyaka y'abarundi iriko irahinduka. Tugombe tubifate ko vyoba nivyo, tugombe dufate ko ivyo uvuze vyoba vyo. None ivyo bibaye vyo, ni igiki cotuma ugiye gutora baca bagutorera? Ni igiki cotuma ugiye gutora baca batora imbonerakure gusa ngo arizo zihagarira ayo matora? Ni igiki cotuma banka kuja kwiherera mu gutora? Nimba ari ivyo bari bazi ko ari ivyo, ahubwo bari kuca bugurura bakereka isi yose ti nimurabe ingene dutsinda, nimurabe ingene dushigikiwe n'ugwaruka gose. None ivyo turiko turabona nibiki? Ni ikibazo ca generation koko? Iyo migambwe yo abayirimwo bo baba bashaje kurusha abo muri CNDD-FDD? Imyaka ya ba Kefa iratandukanye n'imyaka yabandi kuriyo. Ndi kuriyo burya ntashaje kurusha Kefa, ni kuriyo ntashaje kurusha Patrick Nkurunziza wo muri Frodebu. None wozana gute ngo muri CNDD-FDD nibo bashikiwe n'ugwaruka? Aba CNDD-FDD si bo nibo ari bato, nibo bafise imyaka mike. Ico nta shingiro naritoyi naho bifatiye kuba ari umuntu arondeye gukwegera ko ngo arabe ko yoronka icyo baravuga. Hanyuma Gilbert niyo nkora ati inkurikizi ni izihe? Nsa n'uwamaze kukivuga ko kumbure Frederico bamvuga imvira nawe yo kunganira. Je inkurikizi ya mbere mbona ubutegetsi budasangiwe ni kibazo mu Burundi, butegerezwa kuvyara ivyo n'ubundi butegetsi budasangiwe muri kahise vyavyaye. Muti nibiki muri kahise? Reka dufatire navuze ntayo matora asa nayo mu 82 naho cyo no kwita cadre akorewemwo, naho novuga ikintu integuro nyamukuru zidasa, kuko mu 82 wari umugambwe umwe,
muri 2025 byitwa ko tukiri mu migambwe myinshi, ariko ngomba ndabahe ikigwa gitoyi n'abasende bafite bagikurikire bashaka. Mu 82 umugambwe Iprona wari umaze imyaka 20 ku butegetsi. Muri 2025 umugambwe CNDD-FDD umaze imyaka 20 ku butegetsi. Muri 82 Iprona yasani yakomeye gose, yari yiganje. Umugani w'ijya ndirimbo yayo ivuga ati ganza, itangura ngo ganza ugire gute mu Burundi. Umugambwe wari wiganje, wari ukomeye, wari ushoboye byose. Ku ntwaro y'abagaza ntaca yashobora gutegeka nikibe, byose byari bishoboka. Ugwaruka ukubu bafise imbonera kure zikwiye imitumba yose y'u Burundi. Iprona yari ifise abajerere bakurikirana igihugu cyose. Uku bakoresha iperereza ridasanzwe uyu munsi, Iprona yari ifise surete y'akataraboneka mu karere twari turimo. Ibintu byose by'ubukomezi bari babifise ku mugango maze imyaka 20 ku butegetsi. Itandukaniro rikomeye mu 82 ifaranga ry'u Burundi ryari rihagaze neza. Mu 82 igitoro cyariho nta wari kuvuga ikibazo cy'igitoro. Mu 82 abana b'u Burundi bariga atankomanzi, naho hari ibibazo bimwe bihora bivugwa by'ikumira byo byarabaye, ariko amashure yarakoze neza, abantu baramutse bayashikamwe bafungura neza, icyo nticyari kibazo. Kwa muganga abantu bari bavugwa neza, igihugu cyari gitunganije. Ni nawo mwanya ibyo dufite byose by'iterambere vyakozwemo. Mugabo kubijyanye no gukumira abandi muri ico kiringo Iprona yashobora vyose. Abatayemera bari impunzi, bari muri Tanzania, bari mu Rwanda, bari muri Zaire. Uburundi bwari bukomeye no mu rwego mpuzamakungu. Ijambo rya Perezida Bagaza ryari ijambo ryumvirizwa, yarakomeye. Muri iyo myanya muce muraba, niyo myanya hariko hatanguye kuvuka imihari ya politike, nayo itanguye kuza guhakana ivy'intwari iri kwirakora, naho yo yari kwirakomera gose mu gihugu. Niyo myanya Paripehutu yari kwiravuka, irigerageza inyuma y'ubundi budumbidumbi bwari bwabaye imbere, ariko Paripehutu yari ivutse. Niyo myanya Ndadaye yagira ahunguke, bantunganye bagira bahunguke, bakaninjira no muri Iprona bagakorera politiki ndani muri Iprona. Niyo myanya urumva abatemera ivyo ntwari ikora, niyo myanya bari batanguye kwisuganya inyuma y'ubundi buhari buto buto bwari bumaze iyo myaka ariho biri. Mu 82 twari tumaze imyaka 10 inyuma y'ikiza cyo mu 72. Muri 2025 ugiye kuharura ibyo bintu byose uza kubisanga bipanze uko nyene. Tumaze imyaka 10 inyuma y'ikiza cya 2015. Kumbure ni wo mwanya uri kurumviriza ibiganiro byose biza, abantu bose bariko baravuga bati harageze ko tuja hamwe, harageze ko turaba ico dukorera hamwe, harageze. Ni imyanya nibaza ko igiye kuvyara ko mu batavuganwe n'ubutegetsi havuka izindi ngendo zimwe zishobora kuba extreme, nk'uko Paripehutu yavugira ubwoko. Ejo turashobora gusanga abantu bagiye kuvugira nk'ubwoko bw'abatutsi uko nyene, nk'uko hariho iyindi meri nka kujya kwa Frodebu, Bandadaye basanga bakorana hariho n'abatutsi ariko barakorana. Nibaza ko ari urundi ruhande uzobona abahutu n'abatutsi bazotera bakorana muri bino bihe. Rero ico kiringo cyaramaze imyaka 10. Muri ubwo butegetsi bwa Bagaza wasangamwo Iprona ikomeye, mugabo muri Iprona nyene harimwo imigwi myinshi ya ifise ishavu. Abatanguye Iprona baratawe, abaganwa bababaye baratswe intwaro ya cami baratawe ku ruhande, abo bari mu ntwaro ya Micombero barabaporona bakomeye bari bashavuye, mugabo bakaguma arabaporona. Mu bafise ubutegetsi bo nyene hariho kunyinyurana. Niko no muri CNDD-FDD y'uno munsi hameze. Abatanguye CNDD-FDD ubona barajabu siho bakiri, baniyombare siho bakiri, abo kwa Bunyoni muri CNDD-FDD bariyo mugabo barababaye. Abari ku mutwe uravye ishusho berekana ko bari kumwe, ariko nk'amakuru dufise wumvirije nk'ingwara ya Reberiano Ndikuriyo yaheruka kuba, ivyo bavuga bo nyene ivyo batubarira. Kandi bajya bo ku mutwe hejuru ibintu batubwira, bo bavuga ibindi, bo bemeza ko Ndikuriyo yagombye kwicwa, bakavuga wagombye kumwica. Abo kwa Nkurunziza mbega bararyohewe, barimwe mu butegetsi ariko batarimwe. Numva n'umwanya iyo CNDD-FDD domengije gukomera, yibagije ko ikomeye, ariko ni wo mwanya ugiye gutegura impera yayo.
ishavu ry'abanyagihugu rigiye kubandanya kuduga kurusha uko byari biri, hanyuma no muri iyo nyene hagiye kubamwo ibibazo bibera indani. Burya uko wanka opposition hanze niko uyihamagara mu nzu nyene. Urumva ko namaze kubisigura bikwiye ingene abasendete dayo bariko baraduhaye amakuru bavuga ishavu bafise kuko abandi barundi benshi banavuga ko amatora ataraberekeye atarayabo. Ishavu opposition y'ukuri izoba indani mu gacerere, ingene bazoniganirayo, ingene bazicanirayo ntabyo nzi, ariko ibi bakoze ntibije kubakomeza, bazotangara inyuma ingene bazobona ko ikosa rya mbere bakoze mu gutwara barikoze uyu munsi. Frederico bamvuga inyumvira, sinzi ko ari cyo mwongera ko kucyo mubona nk'inkurikizi nyuma y'ibi biharuro vyatangajwe. Inkurikizi ya mbere nuko abanyagihugu batakibona agaciro mu matora. Iyo umunyagihugu atakibona agaciro mu matora, ni ukuvuga baba mwatse uburenganzira bwo kwitorera abamurongora, bwo kwitorera amaporogaramu yomugirira akamaro, ni ukuvuga umwivye kazoza kiwe. Inkurikizi igira kabiri ni uko ukwizigira abakuru, umunyagihugu kwizigira umukuru bizotituka gose, agiye kubonwa nk'ibingira mu ntama, kuko nta rukundo rurimwo, n'ubusuma, bishakira ubutegetsi gusa. Inkurikizi igira gatatu, inzego zigiye kuza nta na kimwe abanyagihugu bazozitegamwo, kandi kukaba nkako nta na kimwe zizoshobora kurangura gusumba izahahora, kuko ni wa mugambwe nyene, ni babandi nyene, nkumbure nakarahindutse ubundi agiye mu bindi, ariko izo nzego zigiye kuza ntaco zimaze, ntaco abarundi bozitegako n'akaga. Ubwa nyuma Pacifique Arasiye n'ubivuze, nuko abarundi bagiye kwiyumvira izindi nyishu zishoboka, aho gupfa babandanya bicwa batabona neza iyo baja niyo bava. Murakoze. Arise nimba munyumva, ngira hari abanywanyi basavye ijambo twobakira. Ego Gilbert, hari abanywanyi babiri basabye ijambo, hariho Muhebere ngira ngo yo kugura akamikro kiwe akashikiriza ikibazo ciwe canke iciyumviro ciwe. Muhebere, nimwaba muriko muratwumva mugure akamikro kanyu. Murakoze cyane kumpa ijambo, sinzi ko munyumva. Ego turabumva. Genda nifise akabazo ngomba kubaza Pacifique, kubera kiyatoye kuri ico kirangantego ca Focode, kubera kiyatoye gushaho imyambi 3, ntivyo bari kubera urwanka afite y'abatutsi niraga iryandadaye, kubera yigeze kwandika article avuga ko ndadaye batamutahuye kandi yari umuntu akomeye. Aba Pacifique abahagariye iraga iryandadaye, hanyuma kandi akaba atigera avuga genocide yakorewe ubwoko bw'abatutsi. Ako nakabazo nari mfise. Ikindi naco nagomba kubaza, nkuya yahoze ari umutegetsi akomeye, ntimubona ko system y'abahutu vyanse, abahutu baravuga ngo ni igisodago c'ubwoko bumwe, none abahutu abazungu barakoresheje amayeri yose no gukumira abatutsi, Robatika, Amerika basinyisha accord d'Arusha ku gitsure, bazanye n'abasoda baza gutera ubwoba abatutsi. Ubu rero nimubona ko ibintu by'abahutu byabuze bikaburangana, ubu hasigaye ko bizosenyuka, kandi bisenyutse intwari igomba gushigaruka mu minwe y'abatutsi kubera nibo bene igihugu. Ako kabazo, utwo tubazo twose babajije, hari utwo wumva tusa n'ivyavuye mu matora? None systeme electorale n'intwaro n'ibikina demokarasi. Kumbure ko abatumire nibashaka baza kukwishura, ariko twari twasavye abantu bose yuko mwubahiriza ivyo turiko turavuga mu kiganiro, ariko baraza kukwishura niba babishaka. Sindi ko ara kandi kabazo ufise. Okay, murakoze gose. Murakoze Muhebere. Uwundi mutumire yasavye ijambo ni Intare y'Inkoma. Nimwaba mutwumva mungura akamikro kanyu, kandi akabazo ngira ngo twogerageza tukavuga ku kibazo turiko turaganira ko no munsi kijanye n'ivyavuye mu matora. Intare y'Inkoma, nimwaba muriko muratwumva mungura akamikro kanyu mushikirize ikibazo canyu. Ego murakoze kumpa ijambo, muriko muranyumva? Ego turabumva.
je akabazo kanje ndagaherereza ku muvugizi wa Burundi bwa bose Kefa Nibizi. Mu twita mwakoresheje mu misi yahera mwaratumiye umuvugizi wa MSD na ba Kefa nyene bambe na Patrick Nkurunziza. Musa mubaza nyene ku bijanye n'ivy'amatora yimirije yuko amatora azokwibwa mwerekana amakenga tubaza ibibazo nyene nk'ubu tuba turabaza. Ndibuka ko ntuze yaturemesheje Patrick Nkurunziza aravuga yuko basa ubuhinga bwo kuzocungera amatora atazokwibwa. Umuvugizi wa MSD aramukura inkoni ku gishitsi ko amatora azokwibwa. Nawe aramubwira ati ahubwo dushigikire tw'amatora tuzomenya ukuntu tuyacungera. Rero akabazo kanje naka none ubu ntuzeye ubu abo muri Burundi bwa bose bagiye gukora iki? Bagiye gukora ikubuku bwa buhinga bwabananiye kandi tumaze imyaka twama twidoga ngo amatora aribwa, imyaka yose twama turuku twidoga. Ni ikihe kintu kigiye gukorwa inyuma yaho aya matora n'ubu yama ariko aribwa twama twidoga imyaka ihera isubira? Akabazo kanje naho kagera. Hanyuma sinokwibagira kandi no gushimira Pacifique Ninahazwe. Vraiment turamukurikirana cyane kandi ku bintu akora n'ivyo gushima turamushimira cyane. Murakoze namwe Ntare. Sinzi ukurikira Alice imbere yuko baca bishura hanyuma tuze kwakira. Ukurikira ni Bambonyi ngira ngo yoca kurikirwa na RFK kugira ngo tuye tuha ijambo abatumire bishure ku bibazo babajijwe. Bambonyi ni mwamutwumva mugura akamiko kanyu mushikiriza ikibazo cyanyu. Sinzi ko Bambonyi ariko atwumva. Ndabona n'undi mutumire yamanutse ngira ngo jiribe twaturareka abatumire bakaba barishura kuri utwo tubazo tumaze kubazwa kurindira ko abandi baduga. Pacifique ngira ngo canke bamvuga inyumvira mwotangura bamvuga inyumvira Pacifique ngira araza kwishura nawe vyabajijwe. Hari ikibazo kidahuye n'ikiganiro turiko turatunganya kumbure mufise ububasha bwo kukishura canke ntimucishure, ariko twasabye abaza kubaza bose canke bunganira ko baguma ku kibazo turiko turavuga c'ivyasohowe mu matora. Naho bitahuye n'amatora turiko turavuga, nibaza ko uyu muntu sinzi ko yabigize nkana, sinzi ko atabigize nkana kuvuga ngo Pacifique ashikiye Ndadaye ngo yanka abatutsi, sinzi ko ari umututsi, sinzi ubwoko bwiwe, mugabo jewe ndibaza ko urwo rubanza aruciye ukutariko. Amagaca yongera ngo abahutu vyanse. None barya bariko baratwara bababariye ko ari abahutu? N'ubundi bwoko bw'abategetsi baza biba igihugu, kuko burya iyo bategeka mwene kurya ntibaze bavuge ngo ni ivy'amoko, si ivy'amoko habe namba, kuko muri zirya ntwaro abatutsi bari premier ministre vice president umututsi, hari abatutsi ba ministre. Rero nkavuga nti izi mvugo ahubwo zerekana ingorane abarundi barimwo. Biratugora gutandukanya ibibazo biduhanze ivyo ari vyo. Umusuma w'umututsi niwo gukomera amashi, umwicanyi w'umututsi niwo gukomera amashi, umusuma w'umuhutu niwo gukomera amashi, umwicanyi w'umuhutu niwo gukomera amashi. Ivyo by'ubwoko shira inyuma, ducira imanza abantu ku vyo bakora, ntitugende gucira imanza abantu ngo bameze ubwoko. Ubwo wewe ayobaza ubwoko bwiwe, erega n'ivyo bamubariye si ngombwa ngo bibe ari ivyo. Ndipfuza ko abarundi bova muri izi nzira usanga bafata z'amacakubiri, ukumva umenga aranezerwa no kubishikiriza mu bantu kandi ariko aragoka. Uko nukugoka. Ibibazo vy'abarundi sibi, ibibazo vy'abarundi n'ubutegetsi bubi, ubwo nabwo ntibugira ubwoko. Ubutegetsi bubi si ubw'abahutu, ubutegetsi bubi si ubw'abatutsi, ubutegetsi ni bubi bugizwe n'abategetsi babi batamenye bajana igihugu cabo. Rero jewe nkavuga nti mwene izo mvugo sivyo.
ngo abatutsi nibo bene igihugu byanditse he? uwo muntu rero nk'uwo muntu aba ari yicaye hehe ashobora kuba akavuga ibintu nk'ivyo ubukungu bukoranye arabwira abantu yaba ari ararota kwariko ariko aravuga abwira abantu birateye agahinda. Ndagejeje ngaho ndasubira hanyuma. Ego murakoze. Pacifique, namwe ikibazo cyabajijwe nikijanye n'ibimenyetso by'ishyirahamwe Focode ntibijanye na kino kiganiro, ariko ngira mwoca ku masonga kuba datahura ibimenyetso by'ishyirahamwe nubwo bidahuye na kino kiganiro twabatumiriyemo. Ego murakoze. Iki kibazo bwa mbere bwo ndagifata ko gihuye n'ivyo namaze kuvuga. Navuze nti ibi bintu bakoze abasendefted bigiye ndabishyize mu gifaransa navuga nti bigiye gustrictira banaje mu gifaransa nti la lutte de l'opposition mujya mu batavuganwe n'ubutegetsi tuzotera tuyibona nyene ivyo ku rugero runini umurongo utandukanye abantu zoba hagati y'abahisemwo ingwano y'ubwoko n'abazohitamwo ingwano y'ukuja hamwe. Niko bigiye kumera, ntabwo ntangaye kuko iyo mvugo turayimenyereye muri no minsi sinshasha. Rero yambagije ati ikimenyetso cya Focode kiriko inkota zitatu, ntabwo ari n'inkota, arasubira arabe neza nimba no rurimbo rwa Focode aho raza aragumviriza ruvuga ngo donc turagatutse imbere ya byose n'u Burundi. Hanyuma muri kijya citabirizo cyacu hariho tuvuga ngo fata icumu rya sokuru, ntuhemukire iragi rya sokuru, fata icumu ryiwe muri Focode. Twebwe turavuga ko kijya kimenyetso cy'icumu ry'umugabo mu Burundi urugo rwose rwagira icumu ry'urugo, rero turifata nk'icumu ry'ubugabo. Hanyuma bwa kabiri n'amacumu atatu ahuriye hamwe, ubona atari rimwe ryose riri ukwaryo. Muri Focode twemera ko aya moko atatu y'abarundi, abahutu, abatutsi n'abatwa, niko ubu hariho ayandi moko ashobora kuvuga atavugwa cyane ico gihe tukishinga Focode ko ari uko byavugwa. Urazi nk'abaganwa nyine baravuga ati natwe turi ubwoko, ariko amoko makuru akunda kuvuga mu Burundi n'aya atatu. Twemera ko ayo moko atatu ategerezwa gufatanya kubaka igihugu. Rero ivyumviro Focode igira ko ni ivyumviro bitandukanye ijana ku ijana n'ivyumviro uyu muntu agiye kutubaza afise. Yavuze ngo urwanko rw'abatutsi, umva urwanko rw'abatutsi goshobora gute ku muntu ariko avuga ati amoko yose arafatana mu gukiza igihugu. Aho hovamwo guta ijambo ryerekeye ubwoko bumwe, ariko si kigugu mu kubibaza. Ibibazo yabagije jewe si byabagije bamvuga inyumvira, no kuvuga ibibazo abaza umututsi si byabaza umuhutu. Hama ku mututsi kandi aza kwerekana ko ari umututsi agwanya abatutsi, urumva ica ariko ararondera muri ya structuration iriko iraba. Nogira iti umututsi atavuga ko tugira igihugu cy'abatutsi gusa azoba ari umwansi wacu, ariko jewe nemera ko Uburundi buzokira abahutu n'abatutsi n'abatwa n'ayandi moko, kumbure n'abadimudimu n'abavyagwa n'abanyamahanga, twese turi kumwe mu kubaka Uburundi. Niyo nzira yonyene izodukiza. Ubundi amacakubiri y'umuhutu n'amacakubiri y'umututsi nta namwe ari meza. Ni wahura n'umunyamacakubiri w'umuhutu ahandi ugahura n'umunyamacakubiri w'umututsi, ivyumviro burya byabo ntibitandukanye, byose vyubakiye gusambura, kuko yica, gucafuza uwundi, kukwerekana ko uwundi atari umuntu. Iyo numvirije ibintu bivugwa rimwe na rimwe namwe mu mbonera kure bariko baratuka abatutsi, nkumviriza ku rundi ruhande ibintu bamwe mu batutsi numva batuka abahutu, simha numva abo bantu babiri batandukanye, je numva ari bimwe. Rero iwanje mu amacakubiri yose ni mabi, iyo yozana na hose nta macakubiri azoba meza ngo nuko yavuzwe n'uwo dusangiye ubwoko, yose azoba ari mabi. Mu byo yavuze hari ibyo yabesha kandi yabivuze azi ko ariko arabesha, nko kuvuga ngo ndi mwiragi rya Ndadaye. Ivyo no kuvuga iki? Ndadaye arafise umugambwe yashinze witwa Frodebu, niwo Frederico bavuga imvira arimo. Jewe sindigera mbo mu Frodebu, ndemera ko ari incungu y'igihugu n'ibice yo kimpora, nta kundi. Jewe ndi mubavuga bati kijya gihugu ntituzocubaka mu gufata ko abo bamwe bibonamwo nk'incungu, ko abo mu rundi ruhande bavuga ngo oya si incungu, nta gihugu tuzokubaka tumeze gutyo.
duteza gushika aho twubaka kahise kamwe ku Burundi, uwagize akamaro tukamwemera ko yagize akamaro, uwagwaniye abandi tukamwemera ko yabagwaniye mu mwanya yabagwaniyemwo, mu rugamba yakoze, mu gihe abo bantu bariko barakinyizwa. Hakinyizwa abatutsi, umuntu agwanira abatutsi, je ndavuga nti uyu arafise ico yafashije. Hakinyizwa abahutu, umuhutu akavuga ati ibi bintu bikorwa abahutu ntibishoboka, ndemera ko bifise agaciro. Je izo mpande zose ndafata ko baba bafise akamaro ku gihugu. Rero nimba kuba mvuga ko rimwe na rimwe nkerekana ivyo Ndadaye yavuze, abifata ko ari kuba mwirage igiwe kazi kiwe, naco bimbari. Jewe incungu z'igihugu Rwagasore na Ndadaye ndabemera bose. Nuko meze, ntihagire uzonyitiranya n'ubundi bafise ivyumviro vy'umuntu aramfata gutyo. Ikigira kabiri, yavuze ngo sinemera ko habayeho ngo genocide ku Batutsi. Niki ni kinyoma. Ico kiganiro ivyo nibibazo twabajijwe kenshi ngaha. Inyishu yanje ntiyigera ihinduka. Ndemeza ko mu Burundi abahutu bishwe kubera ari abahutu. Ndemeza ko mu Burundi abatutsi bishwe kubera ari abatutsi. Rero sinzi ikindi yo bashaka kumvuga. Yaba abahutu barishwe kubera ari abahutu, yaba abatutsi barishwe kubera ari abatutsi. Umuntu wese aza kumbwira yuko iyo yumvise impfu z'abahutu yumva ataco zimaze, akumva iz'abatutsi zifise akamaro. Uwundi yumva impfu z'abahutu arizo nyene zifise akamaro, akumva iz'abatutsi ataco zivuze. Uwo je ntituri kumwe. Nuko nkoze ntihagire uzonyitiranya mezuko. Bishe umuhutu ndababara, bishe umututsi ndababara, bishe umutwa ndababara, bishe umuganwa ndababara. Hose mvuga ijambo rimwe, ubutungane nibukore. Abakoze ivyo bintu nibahanwe. Nta ntwaro nimwe izodukiza, nimwe, mu gihe izoba yumva umubabaro wa bamwe idashobora kumva umubabaro w'abandi. Bano basendedefted, umubabaro bafise w'ivyo bakorewe abavyeyi babo bicwa 72, umubabaro bafise mu bindi bihe vy'akarenganyo, ntibiza gusigura akarenganyo nabo bariko barakora ku bandi no kwica abandi. Ntibigabanya ko twemera ko bababaye, ariko kandi ntibisigura ko twemera ivyo bakora. Nuko umututsi yababaye mu 1993, 72 abatutsi barishwe, nama ndiko ndabivuga ndabitomora neza ivyo. Ya 72 barishwe, ya 93 barishwe, ya 65 barishwe, kandi bishwe kubera ari abatutsi kubera ico nyene. No mu myaka ikurikiye CNDD-FDD yarabandanije ikora ubwicanyi butari bike ku batutsi, ariko umututsi yababajwe n'ivyo mu gihe yumva ko ubwicanyi bwakorewe umuhutu nabwo butagira agaciro, nawe nyene je ntituri kumwe. Rero uko niko nkoze, ushaka azoba umugenzi wanje canka nyanke, uwo ni jewe, kandi Fokode ivuga gutyo. Twebwe muri Fokode kuva dutangurana narababwiye ingene Fokode yavutse mu kindi ganiro cabereye aha, twaravuze ko Fokode yavutse turi muri kaminuza y'u Burundi, ihereye ku mabi twasanze muri kaminuza, dusanga abanyeshuri b'abahutu n'abatutsi badashobora kuvugana. Tugira tuti tuje hamwe twese tuvugana ubuzima bw'igihugu, twiyumvire ejo haza. Nimba hariho umuntu iyambonye avuga ngo kubera nzi ko ari umututsi ngo avugira abatutsi, aranyihendako. Nimba hari uwundi navuga ngo kubera ari umututsi by'abahutu ntazobivuga ko, ari n'uwigeze ko yimbira ngo kubera iki mvugira nshobora kuvuga ku bibazo by'abahutu. Hariho CNDD-FDD bigeze gutuma kumbaza ico kibazo, yari CNDD-FDD w'umututsi, hari muri 2010, yari umushinga amateka w'umututsi, baramutuma kuza kundaba, bamubwira bati umviriza Pacifique aho muri societe civile ibintu uvuga. Twebwe ico gihe kwica abatutsi ntivyari bwakomere muri CNDD-FDD. Bavuga bati twebwe dukoze safisha twiyicira abahutu bacu. Rero iyo twisha abahutu ntibikwerekeye, uzurindira niyo wumva twisha umututsi uzuheze uvuge, ariko tutisha umututsi numa. Barabimbwiye, nababwiye ntimwica umuhutu, ntimwica umututsi, mwica umwana w'u Burundi. Igihe cose muzica umwana w'u Burundi, nshobora kuvuga nzovuga kandi nzovyiyamiriza, yaba mwebwe yaba abandi. Uwo wese azica umwana w'u Burundi nzovuga. N'uyu muntu yabimenye, nimba yanyitiranya abimenye. Rero abahutu barishwe, abatutsi barishwe bazize ubwoko bwabo. Hanyuma hari inyishu imwe nkunda gutanga kuri ico kindi yavuze, umbaye uti muri wewe, muri indani mu mutima wanje ndemera ko habayeho genocide ku batutsi. Ego cyane ndavyemera. Mu mutima wanje ndemera ko genocide yakozwe ku bahutu. Ego cyane ndavyemera. Mugabo jewe Pacifique ni jewe ncugo rubanza ko CNDD-FDD ivuga iti twebwe tugomba tuvyikorere, tuvuge ko 72 habaye genocide y'abahutu gusa.
twe tubishura tuti mbega mwebwe murafise ubwo bubasha mwe bwo kubikora egenda muri oni babifate kw'ingingo muje ku nzego zigenga zibikore kandi bikorwe neza uko abarundi babivuganye hanyuma oni tuyisabe ko yakoze raporo ko yakoze amatohoza ku vyabaye mu 1993 ni kubera iki itasohora ivuge neza hanyuma bitomogwe ivyabaye ico gihe nishura cyo kimwe hose sinoza kuvuga ngo ku ruhande rumwe jewe nyene ndaca urubanza ngo hanyuma handi ndeke ngo handi ndabwire ngo mwebwe ivy'iwanyu nibije muri oni ngo mugabo ngo twebwe iwacu ngo ndabishoboye ngo ndavyivuge oya inyishu yiwanje iri kohera hose nishura cyo kimwe mudukunde Pacifique ngira mwogeza ngaho ngira batahuye kugira ngo tugaruke mu kiganiro nyezina twakira abandi banywanyi yego murakoze Ego Gilbert hari abanywanyi batari bake bari ku murongo barindiriye kugira ico bashikirije umunywanyi akurikira ni Andre Nikwigize niyo bariko aratwumva yo kugura akamiko kiwe agashikiriza iciyumviro ciwe canke akabazo kiwe Ego murakoze Alice sinzi ko munyumva Ego turabumva nashaka kubashimira cyane kuri iki kiganiro mwateguye nashimira n'abatumire mwahamagaye kugira batange umuco nanifise utubazo dutatu sinzi ko ari utubazo cyane ko ari intererano icambere ayo matora aheze benshi yaba imigwi ya politike canke amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike yari yavuze yuko atayemera atabona yuko hari ico kizovamwo kandi benshi barabivuze barabishikirije bure matora yarabaye icambere nashaka gushikiriza ni Pacifique yavuze ati iyo CNDD idafata imigambi yo kuzitira nkuko yabikoze ikabuza abantu gutora uko biyumvira hari kuba ico yise kandi nico bose biyumvira ico bita vote sanction abanyagihugu bose abarundi bagatora mu yindi migambwe atari uko bashigikiye iyo migambwe ariko bavuga ati nimbura hazoba impinduka kubera aho Burundi bugeze uravye ubukene abarundi barimwo uravye ingene batotezwa uravye ingene ata muvyeyi agishobora kurera umwana wiwe ngo amujane kw'ishure nta kuntu umuntu wese atovuga ati hopfuma haba impinduka ati twotora uwundi muntu akaba impinduka mugabo urumva uko vyagenze murabizi harabaye ntuze barazitira umugambwe urashiraho abapolisi urashiraho imbonerakure n'iki hatogwa ntihatowe abantu baratoye aho bababwiye gushira kandi niko vyagenze ivyo rero n'ikibazo n'ingorane twabonye kandi bose abarundi bose babonye ariko aho mugira nti none mwe muravuga muti ubu rero nk'uko vyabaye mu myaka iheze ni naco ciyumviro ca kabiri uko vyabaye mu myaka iheze harageraho abantu bagira bati trop c'est trop nkuko babivuga mu gifaransa ati trop c'est trop ati tuje hamwe tugwanye turondere amajwi yacu turondere ijambo tuvuge ibitubabaje kuko murazi nkuko uko bimeze uno munsi abarundi naho bakenye naho bagowe barababuza kuvuga ko bagowe canke ko bakenye bakagira bati ahubwo nimuvuge ko muryohewe Burundi ari paradizo ari Eden ejo tubemereye ko ari heza muzoronka hari ubutare bugiye gucukugwa Burundi buzoba ubwa mbere ku isi mu bihugu bitunze n'ibindi hari imbona y'ibihumbi 2040 etc abantu bakama muri uwo mwizero gusa mugabo bariko barapfa n'inzara bariko barapfa n'ingwara wewe ukagira uti ahubwo ubu harageze ko abarundi rero baja hamwe bazoja hamwe berekana ishavu bafise je nkabaza nti none icizere mwe mwogikura he ko bamaze imyaka 20 bari muri ico gifungu barafashwe nk'imbohe barafashwe nk'abanyororo badashobora kuvuga ico biyumvira kandi bariko barapfa n'inzara bariko barapfa n'ingwara ico cizere cyo kuvuga ko ubu noneho abarundi bazoja hamwe bakavuga ico biyumvira uwo bugikura he
icya gatatu nashaka kubaza cyane cyane imigambo yagiye mu matora murabona yuko kazoza ku Burundi uno munsi nakahe ko tubona yuko Uburundi bugeze aho umwansi mwavuga ati aho umwansi ashaka Uburundi nico gihugu ca mbere gikenye ku isi waraba mu bindi bihugu duhana imbibe ukabona ibihugu biriko bigwana kugira bive mu bukene kandi bigashika ku ntambwe ishimishije Uburundi bukaguma buriko burasubira inyuma mwebwe mukagira muti none ubu nitwobanza tukareka ivya politike kumbure hanyuma tukagwanira umunyagihugu tukaraba ingene umunyagihugu yova muri ubwo bukene. Imbere ya byose n'Uburundi haba mu magorwa mu mahirwe haba mu bakunzi no mu bansi twitangira Uburundi duhizi n'Uburundi nuhemukire sokuruza bati cyumugiwe muri fokode ahari mboneza z'Uburundi ahari mboneza z'Uburundi basukuru bacu bari njungu bitangiye igihugu mu butwari baturazi nahe y'ubugabo Uburundi butunganye Uburundi bw'amahoro nuhemukire sokuruza bati cyumugiwe muri fokode ahari mboneza z'Uburundi ahari mboneza z'Uburundi imboneza twese hindikibiri tumurikira abarundi mwiterambere bave mu mwijima w'ubunebwe ubujuju n'ubugunge wivangura n'ubuhemu nuhemukire sokuruza bati cyumugiwe muri fokode ahari mboneza z'Uburundi ahari mboneza z'Uburundi abatwara abahutu n'abatutsi tugira urunani rw'intamenwa ibendera ryacu rihungabane